Halo semuanya, kembali lagi bersama gua Ferry Motovlog. Gimana kabar kalian? Semoga kabar kalian semua baik-baik saja. Akhirnya gua ngonten lagi sama si Tami ya. Dan gua sesuai apa ya yang kemarin gua janji ke kalian, gua mau pure sound sedikit, mini pure sound ya. Dan gua bakal review sedikit tentang knalpot CLD X Monster ini ya. Jadi mumpung cuaca panas, jadi beberapa minggu ini tuh cuacanya lagi kurang bagus. Jadi ya, gua susah ngontennya ya. Hari ini mumpung cuacanya bagus, jadi gua mau ngonten. Wah, susah. Nah, sudah nyala, guys. Nah, jadi kita jalan ya. Sekalian gua mau ke daerah Jatinegara. Jadi kita review-review sedikit tentang knalpot ini ya, guys.
Oke guys, eh, gimana view soundnya? Sorry ya, gua tuh nggak suka ngebut ya. Jadi gua tuh cuma sedikit-sedikit aja sih, geber, geber, gas, gas. Jadi gas-gasnya sedikit-sedikit aja. Karena jujur sih rem gua masih belum pede gua di rem. Dari pengereman itu gua masih ngeri ya. Karena kemarin tuh gua sempet hampir kepleset. Karena rem belakang gua tuh masih kurang aman. Jadi gua pakai rem depan. Gua jadi kepleset, hampir kepleset lah. Jadi gua nggak begitu bawa motor ngebut-ngebut banget ya. Jadi ya sedikit-dikit aja lah. Karena posisi jalanan juga rame. Terus ini juga gua ngontennya siang. Jadi ya kurang enak lah ya. Ini juga udah sekitar jam 10 pagi ya. Jadi udah mulai rame. Jadinya ya udahlah. Kayak gitu pure soundnya. Nah, reviewnya itu pertama dulu ya. Gue tuh waktu itu beli knalpot ini, CLD X Monster ini, gue beli di temen gue ya. Itu beli second, harga 500.000. Waktu itu silinsernya aja gue beli. Jadi dipaketin dari temen gue dari sana, dari Jawa, knalpot ini. Nah, jadi sebenarnya sih untuk suara ya, suara sih gue lebih suka knalpot gue yang lama. Bukan lebih suka ya, lebih adem di knalpot yang lama. Karena knalpot ini pakai silinder X Monster ini agak sedikit ngebacot banget ya suaranya, agak sedikit berisik banget asli. Ini menurut gua lebih berisik ini dibandingkan Proliner deh. Karena dari bentuknya pun bulatnya gitu ya, blung gitu. Nah tapi nah overall sih gue suka kalau untuk di jalanan raya ya. Suaranya dapet, powernya juga dapet. Dibandingkan knalpot yang lama tuh powernya masih kurang gitu, kayak agak sedikit ngendep gitu. Tapi kalau ini, kalau gua gas tuh, gua buka gas itu langsung gitu nih. Ya contohnya kayak gini ya guys. Oh, ini gua digigit 3 guys. Jadi agak sedikit powernya meningkat sih setelah pakai knalpot ini. Nah suara juga gua tuh lebih sukanya tuh suara pas gua gas, peng, gua buka gas, terus tiba-tiba gua turunin, suka gue suara yang suara kayak gini. Ya overall sih gua suka 75% lah ya. Gua suka knalpotnya CLD X Monster ini tuh apa ya, knalpot bacot lah. Review gue sih kalau misalkan di gang jangan deh. Karena kalau di gang tuh kalian suaranya nih ngendep banget gitu, berisik banget. Jadi kalau bisa, kalau kalian di gang itu kalian ini aja apa, didorong aja lah, jangan dinyalain motornya. Karena asli ini kalau kalian lewat gang kecil bakal disiram kalian. Berisik banget. Kebetulan kan gua rumah di dalam gang-gang gitu ya, tapi gangnya nggak terlalu gang-gang banget, jadi aman lah ya kalau di tempat gua. Terus juga ini knalpot kalau kalian di belakang ya, itu kalian tuh pasti ini deh, apa namanya, ngerasa ketembak deh. Karena kemarin ada gue jalan sama istri gue pakai Beat, istri gue di belakang katanya nembak-nembak ke mukanya gitu. Ya beginilah ya knalpotnya, dengan suara yang lumayan, gue suka sih. Tapi kalau ada yang mau endorse ya silakan ya, endorse ya knalpot dari Purbalingga lah, apa gitu ya.
nanti kita review di channel gua, di knalpot gua, di motor gue. Nah guys, jadi ya gua 75% suka ya, karena 25%-nya itu nggak apa ya, nggak gua rekomen yang kalian rumahnya di dalam gang, karena berisik banget sih ya. Oke guys, jadi gua sih videonya sampai sini aja, dan terima kasih ya untuk kalian sudah support channel gua selama ini. Udah 2,8 ribu subscriber, dan sebentar lagi mau 3.000 ya. Jadi terima kasih. Nah, jangan lupa klik like, share, komen, dan subscribe. Pokoknya tetap hati-hati di jalan. See you the next video, dan bye bye.